Sa dihang nailat ka, o gidawat sa akong tibuok kasing-kasing. Grabe ang kabaguhan na akong naangkon. Ang daan kong pagkatao imong gibago, ug ang gugma mong kanunay kong ginahandom. Gusto ko kanunay na dihara sa imong kiliran. Kamalipayon kung kauban ka. Nagprovide ka kanako og higala nga kanunay kong makauban, ug gipabati nimo kanako nga wala ko nag-inusara. Bisan sa akong pag-eskwela nabati nako imong presensya nga kanunay kitang kauban. Bisan sa akong ginabuhat nakita nako ang imo ang pag-uyon ug pagsuporta dari kanako. Pero sa wala ko nabantayan, nausab ang tanan. Nadala ko sa tentasyon, nga wala na ako nabantayan. Nga mauda itong mahimong sinugdan, nga ako malayo diha kanimo. Ug sa imong presensya nga akong naan, dili tungod kay ikaw ang nibiya, but tungod sa akong desisyon. Ko hain ka na karon, dughan ko kanimo naghandom. Nagsubo ako sa imong pagbiya, kay gipili mo ang pagpakasala. Anak, ihigugma ko ikaw, bisan gipili mo ang paglatagaw. Kamingaw ko nga pagagakson ka, Chay! Si Mom! naunta Napag ko na lagi ka. ikaw mo balik na. Anak ko, balik na, kaya ko nagkulatra. Anak ko, mari ka, kalipay ko, ikaw ban ka. Anak, agsunta ka, para ipadama ang akong gugma. Anak, ayaw nagkabalaka, kay ang kasakit mo walaon ko na. Anak, kamot mo bukhara. Nasadain ako, ma. Kablo na ko sang ginabuhat. Dako na ko. Okay ka, ma? Ma! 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 Tubag sa ma, please lang, ma. Kaya kinabalakan na gyud kay ko. Uncle. Sa? Nagstorya pa may mama. Posible, uncle. Dili ko ka to. Kay tubagon ko ang imong tinguha. Anak, ihigugma ko ikaw. Ano kung nga rin mo, pero kailangan ni mo niya tubangon, kailangan ni mo dito. Naray mo sininada rin. Isan gipili mo ang paglatagaw, kamingaw ko nga pagagakson ka. Ngaunta, ikaw mo balik na. Ko sa imong amahan nga magpadayon ka pagpangalagat sa Ginoo. O kani ako ni hatag sa imong atong kay mao ni siya ang makahatag og kalamdagan sa imong una nga dili ka mahalayo diha sa Ginoo. So nahanglan nimo siya basahon tungod kay naa diri ang kamatuoran. Nagsunta ka, para ipadama akong gugma.
ang plano o ang saad sa Ginoo Nando'y na sa ating presensya mo, magapuyo ka sa dughan ko, kay gimingaw na ako nimo. Nangandoy ako, Ginoo, sa gugma ug paggakus mo. Tabangi ang kinabuhi ko, kay nalayo na ako kanimo. Inuluwas ako, pasaylo ang mga buhat ko, tandog ako. Good morning, ma'am. Good news na to is okay ng pasyente, but ang bad news, wala na yung baby. Ginodawata ako. Ginoo, nangita ako kanimo, nangandoy sa presensya mo, magapuyo ka sa dughan ko, kay gimingaw na ako nimo. Nangandoy ako, Ginoo, sa gugma o paggakus mo. Tabangi ang kinabuhi ko, kay nalayo na ako kanimo. Ginoluwas ako, pasaylo ang mga buhat ko, tandog ako sa presensya mo. Ginodawat ako, ginodawat ako. Ang pagkawala ni mama mo'y pinakasakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Daw nadatugan ko sa tibok kalibutan. Ug nawadag paglaom, wala na ko'y plano nga mulaban pa ato nga time. Sakit ka sa ako to nga time, tungod kay si mama na lang ang naako. Una nga nibiya si papa, ug nisunod si mama nga nabiyaan ko nga nag-inusara. Wala ko kabalo unsaon ako paglaban. Pero gitagaan ko sa Ginoo og bagong kinabuhi. Adto nga time abi na akong mamatay nako. Pero ako ni akaron naginhawa ug successful na sa kinabuhi. Katong nahitabo sa akong kinabuhi kaniadto, isa ka pa maagi para ligunon ko. Sigurado kung wala to na ako giagian tanan, dili ko nga ani kaligon ug ka-successful sa kinabuhi. Busa, bisan pa man unsa kang ngitngit ang akong giagian, para sa ako ang importante na labangan ko tong tanan. Ug karon na ako sa kahayag. Karon padayon ko nga nagaserbisyo sa atong buhi nga Dios. Akong gihatag akong kinabuhi diya kaniya. Tungod kay kaniadto nawala ko kaniya ug nakabalik pinaagi sa iyang grasya. Ang aksidente nga akong nasinati katuusa ka pa maagi para mausab ang dagan sa akong kinabuhi. Para kanako ang daan ako nga pagkatao nilabay na. Namatay na ug karon nabuhi ko sa bag-ong kinabuhi. Kamo mga igsoon, kung unsa man inyong giagian karon bisag unsa nakangitngit, padayon lang mo kay naay kahayag sa unahan. Ayaw lang ug ayaw lang gid mo biya sa atong buhi nga Dios. Kay mas hadlok ang kinabuhi nga wala siya.